Lakin çok şükür iyiyim. Aytoğlu'nun koluna kayının tamgasını basmışım ana. Tuğtekin Bey'imin hakkı olmasa oracıkta canını da alırdım. Hakkını ödeyemem Selcan Hatun. Beni bağışlayasın. Ana ben ilgilenirim Selcan'la. Sen merak etme. Buyurun oturun. Ne oldu sana böyle? Delili ele geçiremedim. İkisi de kaçmayı başardılar. Banu Çiçek, Delili Ertuğrul'a verecek. Buna mani olmalıyız. Gonca Gül topla kendini. Selcan ölecek. Başka yolu yok. Asıl mesele Ertuğrul. Gümüştekin Bey'imin onu öldürmesi şart olmuştur. Hala, bu o kadar kolay mıdır? Ha? Nasıl olacak? Bir uç beyinin kızı olduğunu unutmayasın Gonca Gül. Ne Ertuğrul ne de bir başkası. Gümüştekin Bey'imin öfkesinden kurtulamaz. Şimdi olanları babana haber vermeliyiz. Alpler vahşi atlar gibidir. Eğer bir bey atının yularını sımsıkı tutmazsa o at ne kadar güçlü, ne kadar hızlı olursa olsun istikameti meçhuldür. Alplerinin de kayı ahalisinin de yularını sıkı tut. Kolundaki çıban beyimi bir günde ne hala koymuş, gördün mü halimi? Asıl hakikati öğrendiğinde perişan olacak Selcan. Sana da Ertuğrul Bey'ime de inanmadı. Şimdi her şeyi öğrenecek. Kolun nasıl oğul? Biraz canım yanmakta ana. At üstünde olmak beni yordu. Lakin iyi. Artık bir haber gönderelim ağabey. Yok kardeşim, sağ olasın. İyiyim ben. Emir Saadettin köpeğin her birinize ayrı ayrı selamı vardır. Gümüştekin Bey, eli kulağında. Yakında o da gelecek. Buyursun gelsin bakalım. Malumunuz, Uç Bey'ini layığıyla karşılamak bize düşer. Otur hele oğul. Sana söyleyeceklerimiz vardır. Bak Gonca Gül. Babanla biz bu yola çıkarken sana güvendik. Sakın ola ki metanetini yitirmeyesin. Unutma. Bugüne gelene dek nice badireler atlattık.
Bunun da üstüne